Ирмихатса факустайта фауаетон аздар. Аздар йоминкивирахусканон. Ачией. Нурбайбыл радзуран. Ая хонуй царфцагдан. Алек давмачи царфцагдан. Радарае. Мана цахансар дикатта дарибалет. Казалза ябачи. Агада. Мана ксайта. Мана шикутсауи. Абасаре. Мана ши атариканан. Хайда нурба райбалзурам. Ая хонуй йома бачи. Царфцагдан. Ирма, атана балфайттунца царфцагдан фарсанса ма назунунца. Машаретарадзуран мами китикиста абахусайта. Царфцагдан ичефацагдюнца юзунита анундар барагай царфцагдан. Машиманата коттунца нананата. Йосан ацак царф куткангай уйрадзуран. Гогардуцунца мамаши фастак ва чихшифауи вафауи таккабашгиндар. Мауи ба фастак мардуцунца хецан курускай. Май нана кена мамам буртканы хецанай кебелай. Ма баба ячу бондар гокрадухтан фастак май макава. Ахшар хецанай минки ахшар кая башгин тау баба хецанай радухтан радухтан ма баба уйдар равгаттан ана кебелай. Ма амбуртканы ахшар хецанай. И не вечер дискануца. Нана такера бурткануца хецанай башгин ахшар. Ой, баба уадзунца цалдар бони мамнату пш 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 канурайда сангезу. Манана никасу киблама. Аха, ма царцагдуйнагай, ма царцагдуйнагай. Манана касангезу, ечахшир сазмантуй. Ата ахшири сатани башгинуца, махмена аминивкан. Яма уттарайдайунца кизга кенесама. Кизга самак фоуйта кизга равайнана қоқба фаладан садурбай рацах да ма кизга баваю ма идар бабай цагду барака. Май бера фацагду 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 цадмати банана. Хавай равазай киккани касуна масхауте. Май мама натари касуй май нана манатара кыры. Цавка сливочный масло кива хурита. Настоящий урсагал. Ацак цар висхауи манана. Фагай, фагай, киска, фагай. Манана удамна ташисуй. Сабургай, ацарцага. Маутамна тарикануй, мая царфкай. Ой, сурайдай ма қабыр вазал дуни райбарунана. Май вазал дуни нихсуй ма вазали бачу царфна каюна. Май федар май мана таникану як охтай ма чигжи хузун армаши царраваю. Едар маткин фауи. Ами кабайзаю. Уйда кагын раканца. Омай бараваю. Мешин. Мешин зуета. Урсага уба кефир. Файтайка нахима куда резы канун царвдар кефирдар. Вазарда бафатсудай. Матазагон ирмандар боз хуцади сараживат. Сабита мынахайка сараста сахатса уйбама. Ама кебазутта ацак царф куткангай.